Pokajanija otverzi mi dveri žizno davče. Utrenjuje duh moj ko hramu svjatomu tvojemu. Hram nosjaj telesni ves oskvernjen, no jakož te daročisti, blagoutrobnoju tvojeju milostiju. Na spasenija stezi nastavim ja, Bogorodice, studnim i bokaljah dušu greh mi i vlenosti vse žitije moje iždih, no tvojimi molitvami izbavim ja od svjakija nečistoti. Pomiluj mja Bože, po velice milosti Tvojej i po množestvu štedro Tvojih očisti bezakonije moje. Množestva sodjejanih mnoju ljutih pomišljaja okajani, trepeštu strašnago dne sudnago, no nadjejasja na milost blagoutrobija Tvojego. Jako David vopijuti, pomiluj mja Bože po velicije Tvojej milosti. Na rijekah vavilonskih tamo sjedohom i plakahom, negda pomjanuti nam Siona, aliluja. Na verbi posred je jego
objesikom organi naša. Aliluja. Jako tamovo prosišani, plješi nas, oslovesjeh pjesnjej, i veći nas opjeni. Vospojte nam od pjesnje sionskih. Aliluja. Kako vospojem pjesan Gospodnju na zemlji čuždej. Aliluja. Až te zabudu tebe, Jerusalime, zabvena budi desnica moja. Aliluja. Prilpni jazik moj gortani mojemu, až te ne pomjanu tebe, až te ne poredložu Jerusalima. Jakov načalje veselija mojego. Aliluja. Pomjani Gospodi sini edomskija, v den Jerusalima glagoljuštija. Isto štajte do osnovanijego. Aliluja. Čti Vavilonja okajanaja, zabve blaženi že vozdast, tebje vozdajanije tvoje, ježe vozdala jesi nam. Aliluja. Blaženi že imet i razbijet mladenci tvoja,